Lo mlilo wandiswe kukubhudla komoya kwaye akukacaci ukuba ubangelwe yintoni. NgoDisemba walo nyaka uphelileyo kwatsha kwangqungqa amatyotyombe aliwaka kwakule ngingqi. We've been asking for these houses for several years now. This is not new. We always been on news when it's fire here. The special thing that we need from city, we need everything, but for now, if at least we can get the material so that we can build our houses, because don't want to wait longer. Abezohlangulo bathi baza kuzinyusa iinzame zokunceda amaxhoba. The blaze destroyed 100 dwellings with an estimated 430 persons affected. No emergency sheltering is activated as the fire victims will stay with family and friends. SASSA, Gift of the Givers and Living Hope will provide humanitarian assistance. Isebe lezemicimbi yekhaya lithi liza kunceda amaxhoba ngokubenzela izazisi zethutyana, ingakumbi abantwana ababhala iimviwo zematriki. Iziphathamandla zikwathe akukho ndawo zokufihla iintloko ezingxamisekileyo ezidingekayo okwangoku.